الحمد لله القائل: وقل رب زدني علما. والصلاة والسلام على الرسول الهادي من سأل ربه: اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Allahu Jalla wa Ala beintiháyi hamd, Allah razi óiye de Allahu Jalla wa Ala bála zikir, hamd de cúkur. Añárar nobir uore salat de salam. Musolman ókkol, yiántu munasib óiye de elómor babote boyan goron, onora hoi faro, hatta ibá ki e decór maze madaris cúru, yián zana foredde duniyat de ahérator torokki Allahu Jalla wa Ala diyan sizor maze izzot, kodor, uñsar doroja, ze hono zagat za, ibar zaga, ibar kodor, ibar azamot. Allahu Jalla wa Ala Kuranot hoór, يرفع الله, Allah Rabbul الذين آمنوا, ze iman ainné, والذين أوتوا العلم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Iman ainné, elóm hásil goijjé, Allahu Jalla wa Ala beca beci uñsar dorojar maze foóñsaibo. Diniyan táile duniyat ar ahérat, elóm táile duniyat, ahérat hámaha hámaha diniyan táibo. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Amol goríbar age hámaha elóm, elómor zorurot. Izzot kodor, ze hono zagat boiba boiyó, sáhebe elmor, صاحبه مكرم أنى جلس. Ze hono zagat ibar kodor, Allar maze beggúnore alem ulamar ikká tawajjuh goríballa hoiyé. Taráttu sual goríballa hoiyé. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Alem ulamattú sual goró. Ó mal doulot wala ól, ó uñsar zaga faiyé de manúic ól, ze hono halotot hajotor ottót alem ulamar ikká tawajjuh ówa. Nosrot rasta dehái dibo de. Córiyotor rasta, din duniyai beggúnor rasta, duniyair maze solar muacarator rasta, alem ulama ókkole tará dehái dibo halal haramor rasta. Elóm cíkon foroz fottí uggwá musolmanor uore. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, fottí uggwá musolmanor uore foroz maiya morot elóm cíkon. Yiántu sual. Bout murobbi ókkole tará hoó, añára elóm no fori, añára anfora, jahalotor maze ibadot gorer, jahalotor maze tará solasol gorer, akida raikké, iín loi Allar muúntu hono hujjot feda pec gori faribo né? E decót tái, en elómor zagat tái, touhidor zagat tái, zodi elóm no cíke óile Allar muúntu ki juab dibo? Ó musolman, Allar cúkuriya ada goró. Cóño cóño fuain, abbócce beggúne eçé elóm forer. Decór maze aiccé de murobbi ókkol, taráttu sual goró. Subhanallah. Elóm no fore, no foriyóre tará bibinno uddecco di goru sóol, goru hál sóol inor maze thaim félai diye. Etolla tarár hálot solasol dinottú dure. Kintu Allah Jalla wa Alar rahmot, tará zin zainne, kena funne, ín loi tará amol goijje. Allah Jalla wa Ala tarár rahmot goró. Yiántu icára, añára e decót tái, edún elóm fori, kessú forinda fuain, subhanallah, amolottú dure, ahlakottú dure. Elóm hoó de yián dhoóñr sis, Elómor fúañti hámaha amol gorí foribo. Elóm ze cíkke, íballa jonnotor rasta asan. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Jonnotor rasta íballa tariq, íballa beci asan, zibá elóm cíkke. Alem ulama ókkol tarare, subhanallah, Allar mazé tarar bála tarif. Fírista ókkole taralla magfirot sar. Asmanot zedún makluk, zominot zedún makluk, hatta mase, doijja, fiyare gañtot, معلم الخير, maincóre bála cíkka di taralla magfirot sar. Fírista ókkole itarar ham boro de tolla. لما يصنع، رضا بما يصنع. Tarar ham sai, fírista ókkole fak bisai de, subhanallah. وإن الملائكة لتضع أجنحتها, fak bisai de. Elóm beci boro zinis. Allar nobire Allahu Jalla wa Ala honókkan neemot bec magibálla no hoó, elómore bec magibálla hoó. وقل رب زدني علما. Ó Muhammad hoó, رب زدني علما. Elómor hásil goríbolla kucíc goró. Elóm foríbolla kucíc goró. Fuain sáindore foráibolla kucíc goró. Elóm loi mustakbal foró. Elóm loi rocni amol gorí faribá, hikmot estemal gorí faribá. Elóm loi duniyat ahérator najat.